Yamadoda nansi into endiyisa kwakuthenze kuthiwe ipolisa lipolisa. Suke lapha intsusa eliganya ipolisa. Yimani madoda yimani anokwazi uba le ndingayibalisi le bafethu anokwazi. Zawakuthi zamxhosa. Eli gama lithi ipolisa kaloku bafethu lisukela kule nto ukubana amapolisa akudala mos ayiphoritshe amapolisa akudala. Kaloku serious eziya. Elibetha iquza lishaye nokuthi noba uyavela ngekona buthi iqhingalo ipolisa. Ipolisa ehloniphekileyo yabona umuntu omthetho oporitshayo. Ayisaziwa ngaloo nto ukubana iquza lepolisa alixwebi liyashine. Thini kaloku eligama lithi ipolisa lisuke lapho. Okay, ukhona umama oyoyika nyana amapolisa umama wayemdala ngathi ngumakhulu umakhulu wayoyika nyana amapolisa. So into eyenzekayo ke ngoku ayethi xa ikhalisa isiren thola ukuthi kwenzeka something apha elokishini yabona uyoyika kakhulu lamagulu amapolisa lawo because of lo mfunini sasandophuma kulawo apartheid amapolisa. So into enopolisa phakathi nje into yoyikwayo le uqondwayo kwangathi igqi ipolisa ukhona untona ingxaki zazikhaba la magulo engakwazi ukuthi yena kwakusithiwa wona xa webizwa oqala ngamapolisha. Kuba babepolisha isihlangushaya kwakuthiwa ngamapolisha. So ke ngoku yena la magulo engakwazi ukuthi ipolisha wengawabizi kakuhle amagama. Wayethini bayiwabiza ke ngoku athi sathi igqi amapolisa wathi nanga amapolisa kanti kwakufanele bathi amapolisha. Hayi ke ngoku so kanjalo ke ngoku nje kanjalo emane ngahoywa ke mane itsho lento nanga la mapolisa. So what is telling hayi man ayona amapolisa imane ihlewa kancinci lento leni. So ababona abantu kuba kancinci iyatrenda lento leni. So yiye lento kufika nasemgidini kucula ngoma itsho ithi ithana ndikho kula mapolisa. Ikhona ingoma ethandwa kakhulu ithini bona ithana ndikho amapolisa isuke lapha ke la. So uqalela ke ngoku hayi kodwa sizalamnto hayi lo mlando kodwa amapolisa ingamapolitsha wakuthiwa ngamapolisha kuba esiphethe sihlangushaya nemfonini hayi yenza sense. So uthi umlando weligama kanti eligama lisukela lapho amapolisa kudala ayipolisa kwafamba ngamapolisha hayi amapolisa. Utsho umlando.